كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар дара, аукцион олуш долу хӀума вай динехь мегаш хӀума дуй иза аьлла. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Аукцион иза цхьа хӀума юхкуш цхьаъ хуьлу, цо кхунах мел хьама хӀун ло олу чохь нах, масалан, шиъ, кхоъ, виъ стаг. Цхьамма цхьа мах олу, вукхо кхин мах олу. Иштта хӀума йохкар ду-кх иза, масалан. Иза мегаш ду аьлла Ӏеламчу наха, шина бехкамца иза и юхкуш волчо цхьаннен зе дан Ӏалашо йоцуш, и оьцуш волчо и эца цуьнан Ӏалашо хилар. Яъни нахана зе дархьама, вукхуьнга ца эцийта, ша оьцуш йоцчохь мах лакхабаккха гӀерташ воцуша, вуьшта ша эца а лууш, кхин а алсам мах цуьнах бала йиш йолуш ю иза аьлла. Цундела юхкуш волчунна бакъо ю, оккхал юхку ас хӀокхунах мел ло аьлла, масалан, цхьамма ша оццал мах ло аьлча, вукхо кхин а совнах ло аьлча, совнах лучунна йохка йиш ю цуьнан иза. ТӀаккха цхьаволчунна кхин а хаттар кхолладала тарло юха, иза муха хуьлу, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн вешин йохка-эцар гал ма яккхахь, хьайн вешин йохка-эцарна тӀе йохка-эцар ма елахь бохуш долу, мегаш доцуш долчу хӀуманца и муха догӀу аьлча, вукханхьа лууш дерг цхьана бусулба стаго, масалан, цхьаьнгара цхьа хӀума ийци, цхьана мажлисехь ву-кх и шиъ, туьканахь ву иза, масалан, хӀума хьаийци цо, дӀавахаза ву иза и волчера, и хӀума хьа а эцна, мах дӀабелла цо юхкуш волчун. ТӀе а вахана, ахь цуьнга, ас хьуна, масалан, кхин а дукха ло хьуна, суна хьайохкахь аьлла, цуьнан мах бохора, и ду и хьарам долуш дерг. ХӀунда аьлча шинна мах хилла баьллачул тӀаьхьа, ахь кхолагӀа юккъе а вахана церан мах галбаккхар. Я ахь и оьцуш йоцчехьа, и мах хьалабаккхархьама цуьнга ас хьуна хӀоккхал ло хьуна бахара, иза оцу шинна барт хилла баьллачул тӀаьхьа дерг ду иза. Амма хӀоккхахь дерг цхьаьнций барт бина бац, цо цхьаьнций йоьхкина яц аукционехь ерг. Цо предлагать деш ю и нахана хьама оьцу хӀокху мехах. Цундела аукцион иза мегаш ю, валлаху аӀлам.